tu dininjo dek Yoso, ya. Sabab pado itu lah dipandang dari ampu kaki sampai ka kapalo, nan pitih indak jo kalua doh, ya. Nan deknyo tuju tu mancaliak senyum-senyum Wati tu, ya. Nan pitih indak kalua tu, ya. Lah barubah Dayus kini, dulu indak bacando iko. Adek Wati lah mungkia janji, elok baliak ka jando lamo. Mantima di manyo dah, di manyo kini, dah digali den sudah, pacah cayia den sayang, pai-pailah udah, ka gali-gali sanak. Jan disabuik jo jando lamo tu lai, ya. Sabab baa kanai baitu, kalau nan dek Dayus ko tatap Wati jo, ya. Sakali Wati, tatap Wati dek Dayus. Hiduik Wati. Dulu mancalon ka urang, ungku alah manuruik ka saruaso. Di siko mangkonyo mabuak kironyo Wati mungkia pulo. Gali-galilah udah, tagali-gali seso, gali-gali dek udah, pacah cayia den sayang, pai-pailah udah, usah babaliak pulang. Kok Dayus ka kito gali, lah bamangini lai tiak mati. Indak jadilah jo si Wati, nan pitih tak kalua lai. Ganyang-ganyang den deka, sansai den dinyo, gali-gali den sudah, tagali-gali seso, pai-pailah udah, indak mungkin ko baduo. Dek Dayus sayang jangan natap aku, malu-malu akan rugi bueknyo. Dek Dayus sabana labiah tolong katokan asalnyo. Dek Dayus, Dayus den sayang, oyalah pulang. Dayus, oi dari parantauan, oi tapi indak datang onde ka rumah ambo. Oi bajanji manamui tuo, tapi ditunggu indak tibo. Baa ka bagurau ambo ka siko, nan ditunggu Dayus tak kunjuang tibo. Oi caliak sajo urang, indak mabega-bega sajo, antah ka malang onde tu panganyo. Oi caliak Dayus pilu-pilu mangari-ngari pulo. Tolong dek udah jorang, jangan duduak bamanuang-manuang. Jan talalu dapek balik mati, kamari bang. Di mana, di mana, di mana kini? Gali-gali seso, pacah cayia sayang. Pai-pailah udah, indak batingga surang. Patang Pak Jorong manalepon, bao urang limo kaum. Kini kata-kata gun di situ. Sansailah badan den, dima-dima nyo, tagali-gali sanak, tagali-gali seso, pai-pailah abang, kok pai jan baliak juo. Lakukanlah udah ciek baitu, pasan abang Iwan tu ka ati. Kasiah dicari kok dapek, mari salah. Oke, dulu ka mari salah, bagaimana ka Bujayo? Duduak salah mancokok sandal. Duduak salah, oi, mancokok salah. Sudah salah, dek salah pulo. Asambo basalah, nan kato kito baduo. Kama bana udah cari gantinyo, indak ka sadapek nan kato sasengok jago. Udah salah, dek salah, samo salah baduo. Kama lah dek pangaja lah pandai pulo baduo. Tagak salah, duduak salah, bacakuang salah. Lah kamari salah, neda kamari bedo. Dari sinan kato dapek pangaja. Enak lah satiok bana neda udah baduko. Alui lunak salah diri mo, pangantan jago tak baturi. Bagai pisang jo ibo batamu bana indak buliah. jadi salah. Agiahkanlah salanjuiknyo ka dari Datuak Bagindo, Kamudiak Arau lagu dimintak. Ya, sampai panah lagi ko ka gunjiangnyo, pintak buliah kandak balaku kito layangkan Syekhah jo Mak Datuak Saiyah, basaba. Saba Pak Jorong, guntiang 3 bulan. Eh, 7 bulan. Uni denai, uni santi. Baitu jo Daam jo Gumarang. Mutiara. Abang, Abang Antoni, terima kasih. AGT. Hei. Datuak Gindo, ndak Mak Gindo lah. Datuak Gindo. Uda Gindo. Uda Gindo ti, ya, buliah nak angek talingo Daam je. Oke, dari Mamak Lamangke, Serian Jepetek, sarato jo rombongan, salam saramai bagurau samalam suntuak untuak Mamak Dunsanak, nan basibak jo sisi handak barindu jo babatin. Baitu juo salam istimewa untuak kaduo mempelai, selamat menempuh hidup baru, semoga bahagia, semoga menjadi keluarga yang sakinah. Cuma saketek pasan Lamangke sarato Jepetek, rancak-rancak anak dendang katigonyo malam kini, ya. Tolong sabuiklah namonyo surang-surang, buliah nak jaleh pulo di ambo malakuan. Ko pasan Lamangke sarato Jepetek. Oke? Nan ciek Ayu surang, Marisa surang, Lawati nan kaduo, pilihan dek kanduang dek nan katujuah, nan katujuah. Pilihan dek uda dek nan katujuah, nan katujuah. Dicari bana dek ka ganti nan katujuah. Mambayar eloknyo kawan nan dulu, nan katujuah. Mambayar elok dek kawan nan dulu, Oh, saketek pasan Lamangke. Iyolah tambah rancak Ayu kini ko, ya. Nan baso tambah marancak, nan bantuak lah tambah rancak pulo, nan suaro tambah mandariang, ya. Tapi nan Rizka ko nan gak eran kami, ya. Lah mulai gak sombong lagi ni, sih. Ah, bana girang tajadi. Ko pasan Lamangke. Lanjut. Dek Ayu, lah 2 taun marando nan kaduo. Angku barapah kami lah malam kini, malam kini. Mangko batambah kami sataun kini, nan Sakik rusuah hati dalam hati ambo, awak rancak oi uda indak balaki, indak balaki. Kecek urang awak rancak tak balaki, oi nan kaduo. Indak kariang, saya kan indak bantuak itu anak dendang lagi, kawan. Iyo, model tu je. Pasan Lamangke. Ah, perlu lah ka beda itu mah. saketek pasan alang bangkeh, sabab kalau nan salawik salamo nangko nan alang bangkeh ko lah rintang kaniambuk sajo di anak dendang, yo. Agaklah tu, yo. Mulai dari puncak patu sampai ka surasu tanah, yo. Yo, saketek lai mungkin galak-galak jadi asai tabang, kan. Yo, dek gara-gara anak dendang jo baru. Alang bangkeh, Eriska acok kaki gunawe, acok kanai ambo, dek anak dendang, wai nan kanduang, wai. Acok kanai ambo, dek anak dendang, wai nan kanduang, wai. Alah jaleh, wai uda inyo pangicua, alang bangkeh, wai uda tadorong juo, tadorong sayang, wai nan kanduang, wai. Lah taunyo pangicua, uda tetap sayang, wai nan kanduang, wai. Onde pane nai uda, onde latiah nai uda. Kanti Haji Mardio samo-samo pendek. Oh, saketek pasan Datuak Indo, lai batambah kanti Bang Haji Mardius ko, yo. Lai samo-samo sarawa pendek, alo, Bang. Pasan Datuak Indo, tambah 10 lai. Op, pendek. Kalau lai kancang ka muko, nan nyo sayang kaki tu. Tapi kalau ndak kancang ka muko tu, nan jankan ka mancaliak, lai manyapo se nak muah je dah. Lanjut, kito. Lah dapek kanti, dayuah samalam ko nan kanduang. Alah dapek kawan, nyo malam kini, yo nan kanduang. Alah dapek kawan dayuah samalam kini, yo nan kanduang. Oh, saketek pasan Dayus. Oh, dah, jan baitu bana lai dah, jan disamoan pulo Dayus jo kawan tu lai dah, yo. Yo. Tapi kalau saketek lai jambuknyo jadi wati deh yo gak yo. Pasan dah. Datuak gitu. Tingga pilih wati yo. Tambah 10 lai ka dari Datuak Bagindo. Oh, nan kini ko wati, kalau katuju jo nan basarawa pendek, tingga piliah, Dayus atau kawannyo. Jan sarupo bana itu Datuak Bagindo tuan oi, alah jaleh Dayus, calon apa si kamu, calon apa si kamba. Jan sarupo itu bana, ka apa si kamba, Datuak Bagindo ka apa si kamba. Itulah. iko dari Bang Haji Mardius. Tolong ka Teh Wati sanak pulo di lagu nan iko. Cuma bapasan malalui pantun di Siti mangko ka sana. Buah palo maha barinyo, dagangan Cino di nagari, nan tajamua di pale-pale, ko indak di laman urang. Pandangan mato asa mulonyo diak, kini lah lapeh masuak ati, tapuak ko indak Wati baleh, sansaro Bang Yus manangguangkan. Pasan nan kaduo ko dari Daam, untuak Rizka. Bapasan pulo malalui pantun di situ ati mangko ka sana. Dari Silaiang ka Sijudah, cako malilik kayu jati, buah jarami bagantuangan. Kain diguntiang kalau tak sudahkan, baju dijaik kalau tak jadi, sansaro Daam manangguangkan. Ko dari Bang Yus, sarato jo Daam. Samo-samo kasmaran dia, oke. Lah, macam dua kali. Oh, dua kali gitu aja. Tadi cako apa tadi? Bapasan Bang Yus, Bang Haji Mardius kabake Wati, bapasan malalui pantun di situ ati mangko ka sana. Buah palo maha balinyo, dagangan Cino di nagari, nan tajamua di pale-pale, ko indak di laman urang. Pandangan mato asa mulonyo diak, kini lah lapeh masuak ati, tapuak ko indak Wati baleh, sansaro Bang Yus manangguangkan. Ah, mati lah Dayus. Pasan nan kaduo ko dari Daam, untuak Rizka. Dari Silaiang ka Sijudah, cako malilik kayu jati, buah jarami bagantuangan. Kain diguntiang kalau tak sudahkan, baju dijaik kalau tak jadi, sansaro Daam manangguangkan. Halo, lah, ye. Maningga beko Daam. Manjadi asai tabang, ndak, ya? Ndak, ya? Ah, ni berarti. Acara di Agua Barulak, pemirsa. Salamaik manonton pulo, Ayo, bisuak acara di Jambi. Oh, itu lai ndak ambo sajo dah Wati tu, ya. Oh, sabab pada itu, ya, mandanga laki sabanta ko tu, ayo, agak sanang ati Bang Haji Mardius ko, ya. Jan manjadi korban salanjuiknyo lo, ya. Oh, saketek pasan Pak Jorong jo Datuak Tiko. Jan digili jo Bang Mardius tu lai Wati, ya. Indak ka bisa bagai manggili tu doh, ya. Samo jo manggili tiak mati, ya. Ko pasan Pak Jorong jo Datuak Tiko. Lanjut, kita ka banyak. kito danongkan ka Bontiang Tujuah Bulan. Deh, ya Allah. Agiah dulu ka Bontiang Tujuah Bulan, naiak nan 6 bulan kah? Pulang indak, balanjo indak. 3 bulan, ya. Oi, basatu raso tak mungkin. Oi, bacarai raso tak ibo. Den sangko badan masuak angin. Lah 3 bulan makironyo udai. Lah payah denai mangatokan, uda nan indak kunjuang picayo. Kalau lah masuak dah 4 bulan, nan asam-asam dimintaknyo udai. Antahlah di den, di den. Nan asam. Bakandanlah didendangkan, lai rami urang. Nah, Kelly koko. Nya baterai lamah. Masuak 4 bulan. Baterai 20 persen. Oi, nan limau manih, tolong barikan daging turi. Jauah dakek kan dari tibo. Natasha Cinta, namo FB-nyo. Nan baju balang. Baju balang, mak senyumnyo agak payah silik. Ngari-ngari dalam. Ini mula lah mangari jo. Hebat lah kau. Iyo. Maninggakan anak lai, namonyo tolong diasiangan Uda oi. Lah panjang pulo didendangan, kama lai kiluih ka tukanyo. Anak baumua baru 4 bulan, kiluih lah mulai lasak pulo. Terima kasih. Anak 4 bulan udah lasak lah. Ya, Bang, apanya jadi nanti? Nah, kito tingga pulo ka Buntiang Tujuah Bulan ko kandak dari Partai Urang sarato jo Mak Datuak Tijo. Kirek nan pulo kandak salanjuiknyo, ko dari kandak dari Daam sarato jo Bang Ayus. Kito Ya, selamat malam, Malaysia. Apa tadi? Datuak Tandiko. Ah, Tandiko. Baliak ka jando. Yalah, ibaraik urang bari kapikiran nan dulu jo kito duluan. Mai putiah. Ya, apa ka dalam? Ah, dih, jelekkan kandak Datuak Tandiko cek lah, ka supir oto. Ya. Baitu jo Daam basaba, baitu jo Mak Datuak tadi jo marak tabuiknyo. Tek sabra mamak, terima kasih. Dah ada putiah lah. Oke. Ka supir oto. Ya. Nah, dulu dah, nah, supir oto dah, Datuak Tandiko iko stokar sajo tu, ya. Hah? Ah, tuka aja tak tuntuang. Pak Jo. Uda alun, entah ibu tiang. Wih, den, ah. Alun jadi dilendongkan ka tak tuntuang lai. Ah, nan dia kalau minta aia putiah nyo, dah. Ya. Ya, ah, dia belanja aia putiah sajo kami buat. Ya. Ya. Uda, bian se lah, Uda. Bian se lah. Ya. Oke, tak tuntuang. Aku belum mandi, tak tuntuang, tak tuntuang pas. Tak tuntuang, tak tuntuang. Apalagi kalau sudah mandi, tak tuntuang, pasti wangi sekali. mama. Oh, bebek dayuang samo minum aia, bia ambo managuaknyo makanduang, makanduang. Kalau sang uda baragiah, baragiah gadang kaindak sainyo. Kabadaan bagalak-galak, tak tuntuang, tak tuntuang, antah apo galakannyo, tak tuntuang, tak tuntuang. Dayuang sasabantuak urang bagak, tak tuntuang, beda ambo takuik pulo. Thank you. Yalah, kito sudah berkata tuntuang di lagu selanjutnya kito panjang. Nan semula perkenalkan, semula kilikan kena selanjutnya ke dari Daam, sarato jo Dayus, Kagumarang aja. Ya, sudah iko, ya, Mak, ya. Sasudah iko basaba ka arak tabuik, itu jo alang basi, jo alang basi. Saketek pasan Pak Jorong. Maaf ya, Diak. Maaf ya, Diak-diak ambo nan di ateh pentas ko kasadonyo, nan uda makan se. Ya. Takuik lai ka makan, ya. Makan lah. Anak den nak tu nak ka makan. Kalau den nak makan. Dia lagu gumarang, ajak duduak apa malu maju. Dia cinta dorong sayang, tagak barakuik jo nan punyo, ondeh-ondeh iyo, tagak barakuik jo nan punyo. Lagu gumarang namonyo lagu, bialah kami barendang, adia ti sangaik katuju, sadang nyo arek di tangan urang, ondeh-ondeh iyo, ai, ai. Ko dari Bang Yus, sarato jo Daam, bapanjang dalam kali tu. Kalau nan kami ko bialah ndak makan. Mancaliak nan di pentas ko sajo, anak kanyang paruik kami ko, Bang. Pesan Bang Yus, sarato jo Daam. Oh, sedikit pesan Bang Yus. Oh, Wati, biarlah beko sajo Bang Yus makan. Makan sapiriang baduo beko, ya. Ya, sayang, ya. Pesan Bang Yus. Ada jorong ambiakkan nasi, bia makan kami baduo. Suok-suok Bang Yus jo Wati, raso ka jadi anak daro. Turunlah Wati suruahan Bang Mardius ko ka bawah. Beko ado tapaknyo Pak Jorong magiah. Dangan se nyo, nan kalua lah iyo deh, sudah. Bialah kami mandendangan, baguro samalam nangko, raso makan ka disuokan, arok cameh gayuh samalam ko, onde-onde iyo edam, lah arok cameh gayuh samalam ko. Turunlah Wati suruahan Dayus ka bawah, nan sawernyo Pak Jorong magiah. Ayo, sia pakai sawer? Uda Jorong, tolonglah ambo, baitu lah malam kini. Oi, dek urang jodoh lah basuo, ai dek awak, oi, alun bajuo lai, iyo, oi, dah, aduh, oi, alun lai. Wati jo Rizka alah laku, lah bajua bali malam ko, elok basaba awak dulu, kok lai Pak Jorong ka ibo, onde-onde iyo, oi, ituang-ituang THR ayo. Dek Dayus sayang kamarilah duduak, bia Wati manyuokannyo. Kok baduo awak duduak, nan kawan-kawan angek hatinyo. Onde-onde iyo, ai kawan-kawan pasti angek hatinyo. Mancaliak kamesraan kito, nan si Ayu nan iyo pulo. Apo lai dak candonyo, pastilah angek ati malam ko. Onde nak basuo anak pulo, inyo jo Rizka tu samalam ko. Musik indak kancang-kancang, tapi lucuik Dayus bagoyang pulo. Raso badoso bapandangan, elok wak pulang saruaso. Elok wak pulang Dayus, elok saruaso. Ya. Oh, kito tingga pulo ka kandak dalam sarato jo Bang Mardius. Ka Kumarang saketek bari bacakak banyak ka bongkoan. Kito kandak baku kito lenongkan kandak salanjuiknyo. Kandak dari Mak Datuak tadi ko, ka Marak Tabuik biaso dulu. Ndak masuak pulsa Kak Ipah, beko capek lah. Adik ipar baa ko. Layu lah, layu. Paman Lawe. Iyo lah. Ya. Oke, ka Paman Lawe. Ya. Adik ipar. Adik ipar. Ka Marak Tabuik lagu diminta, ya. Numpang mancas ka dalam tuah. Baralek urang di Piaman, urang marak-rak tabuik, tabuik dibuang ka lautan. Carian cek. Baringan putiah lah kan urang simpan, manangih ata anak manuruik, tagak dek wani. Pinjam ka tuan rumah anta. Kito lenongkan. Kabel raun. Ayo, ka mandanga raun, nak baraun baduo. Sasakali. Papan panjang, papan laweh. Laweh. Laweh, laweh. Baralek urang nan akan. Pelaminan Ndak Bertuan judulnyo malam kini, Bang Dodon. Pelaminan lai ado. Nak daro ado pulo. Anak marapulai nan indak ado. Assalamualaikum. Oi. Wah. Ndak obeh. Udah sayang ah, wo. Ndak ado urang sayang siko doh dah. Sayang tu lah, sayang lah tabang angin. Ndak bisa dah agiah-agiah, bagi agiah baa dah ko. Ka malaweh, Bang. Ndak bisa lagi agiah-agiah. Bang. Urang minta pai malaweh. Malaweh. Baralek urang nan kanduang sarato jo Bang Yus. Tolong katiriskan agak sanambu di lagu nan iko, oke, jan mangantuak jo lai ya. Beko samo-samo lalu gitu. Buka lagu sambuang kan, kasih bana dendang sudah tu ya. 20 lah. Ah, ya. Oh, langsung kito tukarkan ka nasib urang padendang, ya, 20 ton. Komentar dari Bang Yus. Kena dalam 100 Bang Yus. Nasib urang padendang. juo, carian jo Bang Ayus. Tolong Kak Rizka agak sanabu. Bapasan malalui pantun di situ ati mangko ka sanang, danga dek Rizka tanang-tanang. Marapi namonyo gunuang, maratuih mangko barasuk, abu taserak-serak juo. Mulonyo daam ka tasingguang, Rizka mambari ka tuaruk, angin sarugo mangkironyo. Bapasan daam, tolong Kak Rizka sabalum didekkan pulo ka nama. Oi, daam dek daam, onde sonaruko. Biasonyo onde ka Rizka juo. Siang malam, oi daam, mato ka lalo. Oi amanah, oi daam, onde ka uda juo. Oi amanah, oi daam, onde ka uda juo. Kanai indak dayus kata taruih, dek alah bangkek onde lai kamari. Kok jadi daam onde limo taruih. Abang Elo. Abang Elo. Kangen Teteh ya? Lai den cubo pitih bacantoran, dan lai basanak sansaro datang. Ko suaro rancak urang siko lai basorak. Ko suaro kurang, dalam namo heran. Carito bana nasib dayus manjadi rampanan. Lai diagiah onde nan katuju, ubek ka badan tenda tibo juo. Lah maleh denai ka makan tabu, ka makan tabu. Tabu raso lah manih, onde oi ka pucuaknyo. Tabu alah manih, onde ka pucuaknyo. Bukanlah lagu pedagang lain, lah panjang pulo onde lagu iko. Lah manihnyo perak jadi cincin, jari lah suko onde lah manarimo. Lah, Mamak, kito tengok dulu kan. Kito tengok dulu kan nasib Bang Padendang. Lagu selanjutnya kito paparkan ka marapai kamanakan sabalum. Mintak buliah kandak balaku, kito gilikan ka kandak dari Alang Bangkih sarato jo Petek. Kito gilikan ka Padang Magek. Salam salamaik bagurau sumam suntuak kabake mamak dari sanak, basibak dari sisiah, ndak bainggo jo babati, dalam imbauan Alang Bangkih sarato jo Petek. Oke, ka indang ka Padang Magek, bapasan malalui pantun di situ ati mangko ka sanang. Lah masak, Pak. Aua ditanam batuang nan tumbuah, ditabang nak rang Bukik Tinggi. Kalau hati lai samo sungguah yu, kariang lautan kito nanti. Dari Alang Bangkih. Kata Ayu dak sanggup, kata Ayu dak buliah dak guna niko, nak apai banang taragan, Rahmat. Lah masak padi Padang Magek, lah masak padi Padang Magek, disapiak anak-anak, lah turuan anak, nan mudo-mudo disapiak anak, lah turuan anak, nan mudo-mudo. Oke, dari Marato Video, guru ambo sampai dulu, kuat mulai tadorong kata trompet, rila dimaaf. Terima kasih Marato Video. Kami kata jati suci di muka janiah, selamat sampai di tujuan. Kami kata dalam program ini. Terima kasih banyak. Mudah-mudahan dalam waktu baso kita baliak, ya. Boleh bermula sama saja. Ya, selamat jalan. Salanjuiknyo. Untuk iko je. Kito gilikan ka salanjuiknyo, ko kandak dari Datuak Bagindo, Kalubuak Sinama, lagu diminta. Aduh. Lubuak Antaran Nama. Eloh lah, lah, ya. Balik Lubuak Sinama, ya. Sambuang je lah. Nan pokok lubuak juo. Kalubuak Antaran Nama. Baklasik tu. Klasik tu, Mak Datuk. Ya, Datuk. Pulang ka jando, Cik. Bapasan malalui pantun di situ ati mangko ka sanang. Tolong kateh raso-raso dulu, eh. Asa dapek ka Kupang Landai, bilah indak ka Saruaso ka Pagaruyuang jadi juo. Asa dapek kami mamakai, bilah indak dari samulo labiah dek Dayus jadi juo, ya. Pulang ka jando. Ya, kita gilek-gilekkan lagi tu. Lubuak Sinama. Batigo kalimat dendang. Oi, wacana banyak nan takana. Basuri indak takalukan. Oi, karang badan nyo kini. Si Anok balo. Mana si Anok tu? Ya, listrik sakali. Oi, kalubuak Antaran Nama. Oi, jan duduak bamanuang juo. Bacarai banyak nan takana. Batamu indak takatoan. Oi, antahlah di den, di den ai. Oi, batigo kami badendang. Antah nama nan bamintak, usah kanduang baupek juo. Lah den pikia den timbang-timbang. Ka dipangakan pitih banyak, ko ka manyeso batin juo. Nan bakandak agiah juo. Nan barendam samalam kini, ari malam. Oi, bialah indak ka Kok den eh, kok. Ndak nampak penonton den 168. Caliak penontonnyo lah. Oke, pulang ka jando, Cik. Pulang ka jando. Ado sawer. Ado sawer. Sawer. Ado sawer untuak Bebeb. Mayo. Baju merah. Baju merah melang ya? Iya, bagus. Iya, bagus. Dalam kopi ya, bini nyumbang tu leh. Oh, kok bisa tarawuh tadi, Mas. Papanjang jelah tadi ko. Daam ko ganjia lo. Kopi lah ompek dari tadi. Nan lagu ndak ado nan bamintak. Nan manyumbang ndak pulo ado. Pela pulang ka jando. Lanjut, kito papanjang. Oi, dirun sairun lai. Oi, disangko rumpuik ka panjang, kiro batambah lai kondonyo. Lah den nanti satahun lai. Wai disangko iduik ka sanang, kiro batambah seso juo. Bitulah nan rancak ai. Kito matian sajolah lagi ko. Bang Haji Mardius mintak buiah-buiah, mintak gatah. Bagus, Bagindo. Mintak gatah, karambia dipancek. Adi, babarak. Kito jadikan ka buiah-buiah mintak gatah. Sasudah ko pulang ka jando. Ndak den pulang lah, ka monggok den. Jak baru tibo deh pulang ka jando. Sudah, ko pulang ka jando. Jak baru tibo. Wiwin getah lu. Wiwin ngentak getah. Wiwin ngentak getah. Ngentak getah, nak karambia mamanjek baruak. Uya, uya lah mintak gatah, karambia dipanjek baruak. Dek uda talampau gatah, bisuak pagi den baok ka guguak. Uya, uya lah mintak gatah. Ramai lah. Oi, makan dah. Alah dibari nenek-nenek dah, jatuah juo ka mano juo. Lah dah kira am ko. Lah punyo bini. Sai, sai. Ready. Tolong turun Wati, pokoknyo Bang Haji Mardius bawa. Dia habis keluar lepaknya. Oh, turunlah dulu. Pancian tangan Bang Haji Mardius suruah bagoyang, tu baru diagiah letapaknyo. Tu letapaknyo. Ada lah, ya Allah. Dah. Awas, ya Allah. Oh, ko tadi Bang Edi. Nan Grombos dari siko ado pelita dorong motor trompet, rila jo maaf diminta kabake mamak jo sanak basamo. Terima kasih Bang Edi. Selamat. Yang merah putih sia namonyo? Lanjut, kita upapanjang. Natasha Wilona namo. Ya, dia lah minta Agatha. Hey! Eh, angek ati aden ya, basandiang duo kali awak. Oh, deh, angek ati den, basandiang duo kali awak ya. Tapi nan dek Wati nan tanyo tu, lah makan dah. Lah jadi udah lah ampek kali makan dari pagi. Lanjut. Semoga aja gini ya. Oh. Indak pai mota ka bawah doh ka Wati, tapi pai bagoyang, beko pado baliak tak liak ya. Jaleh ayu, nan tagak bagoyang, dede damang manyo Wati, basuruah malam ko. Manyo Wati basuruah malam ko. Raso ka lari, pado yo pulang, dede dalam manggarendeng, sando lutuiknyo. Lah manggarendeng, lutuiknyo. Ado Wati nan turun, Oh, terus. Goyang ayu jo apak-apak. Ya. Turun ayu. Goyang ayu jo apak dah. Terima kasih. Oh, lagunyo tukar jo Pulang ka Jando. Ya, Pulang ka Jando. Ya, turunlah Jando, Pak. Goyang, Pak. Nah, ayo lagu. duduak lah, Diak. Anak duduak, Diak. Ka bawah, ayu, ayu, ya. Anak, situ sajo. Goyang panggua lai, goyang panggua ya. Tolong ayah.